In the budget session of the Assam Legislative Assembly, the Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, had declared that the non-tribal people who are living in Karbi Anglong under PGR-VGR are soon going to be provided by the land documents. As a result, the president of the Karbi Students Association Central Committee, Mr. Samson Teron, disagreed and criticized about it. He mentioned that there were 4 MLAs from Karbi Anglong who were present in the budget session, but they remained to stay silent. And what was the reason behind their quietness? Are they deaf or blind, or is that because they were unable to understand? Said Mr. Samson Teron. Non Hejong Assam Legislative Assembly budget session ke do pangcheng ponet lo aso budget session patumi ke hini nini ke chokalo halada tribal atum land rights aputhak si debate discussion do aso debate discussion along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma akihai pen kaning je aputhak jaste metpet nitum kar bilocharli song hin pen ning duk lo alang lila so kaning je bangke netum karbi lo charli song hin pen che don dun thek the la pen la bangke la puson bangke munon phi same alang li ningje je den nangji alang li kupi maka ningje bangke la puhelo ke chengsi alang li pulo Karbi Anglong ke 6 schedule area pena aposi ladakh ke alang li share reference ke sandam men sikipu hala lahori jana long eviction ka kuri ke hala ke komane minority akhe tum puri lok tahai seta minority polam ave ba dake majority polam ave je Karbi Anglong along le bangke dake tribal atum hansi kapanong pie posi dake tribal tum si dopol si hadake la non tribal atum indigenous la so non tribal non indigenous la so atra akhe atum non tribal atum hadake dolong le anke ami thang ta chipuje ni chief minister sita ne hadak longle nam longle ke aku nangli tum jong si namji pulutang te Morigaon mo Nagaon nam damoy polam se alang li ganingje so teng potang te ise bangke churu mimi Karbi Anglong along lia bangke Karbi akhe mating long so khe masi right tip lu pu bang se alang li ki pudam si matha mimi amasi la ana bangke ahok lu ma pu mimi se ta hala ise par long alang li ganingje thu bang prek thu da hala da ganingje thu bang la hilo la VGR la pen PGR la so area long ke do atuma phanta prabjin pen long le pata pinang po la pen state government pen pipo puse alang li kicha hala da ke do tribal atum pen akapre atum jong si komani VGR long do kok pulutang te hala tuma phan sita me long le pata pipon po la pen la so VGR bangke la so farman bangke long ka prek si terek tu si hadak selam thuji polam selang li kipu pulutang te lada contradictory la ke thek lor lam lo contradictory pu polam the lahilo isia bang pulo Karbi Anglong along le abang ke dake tribal tumase ka panong putapu noni putho bang non tribal tumase long le pata piji purtang te labang ke Karbi Anglong long ke do inglong so khai lapen non tribal atum angbong ka pacar boje phan la ke isi alang li pen bidikang li mapu arjumi mela la sila so pos ini tum ning duk lo polam puko lapen da kamang hu thume me bang ke Karbi Anglong along pen kacit toy dun bang pli MLA tum do la tum anu tong kang thong et loma mek tong ka selok et loma kabuji tun dedat loma nili bang arjung tu alang li tu liar nangi kupia porsi pini Karbi Anglong along le PGR VGR long le alam che than wa hud le kupia porsi dak non tribal atum phanta aku long le pata ki PG alam ki phur long pom non tribal atum phan long le pata PG po alam ke ha kapre ka district alam tong ki puma Karbi Anglong alam tong pumalang tum arjudun wek nang polo setan nitung ke manghu derlo dake athe pini ke Karbi Anglong alam che than wo ya hut sida ke non tribal atum phan long le pata ki PG alam pote kapre alam galo Karbi Anglong alam sining je po labe iselam wala pu ke lahilo ladak laso area long ke do tuma phan bang ke pata pidet po laso long le farman ba konan ni si PGR VGR selam thu po Ladakh ke kamanghu nang ji alam asebe si Karbi Anglong rat phang ka pachini kang tung la helu pini Ladakh kheroni pendang lok utor borbil along stom itum non dak kaprek doubtful laso non tribal atum ka cherai thip along le abang ke pini pota pidet po kaprek adim si silam ji pusita lake nangli tum matha
parsik ji pusin nili mathalo Karbi Anglong arat Karbi Anglong ke doan a social organization nustamela so puthak pot arsik ji pen mathani pusin li chuning rigang tung lailo athe bang ke pini laso farman jong se along kapre ka dim VGR selami pulutang te Guwahati son selam thai lason thoda PGR jong si pini Nogao long selam dami puthe hada kroi kri kapre ka dim selam thai selam ji selam leta Karbi Anglong chalo pulutang te lake thang nat ta kalilo ok athu pensia ok kabahaji mate kitu na size ke claim ke ladak along le long sia to kaprek phan pa ko ladak thot che kaprek VGR se lampo lake ke konji ke Karbi Atum along le lo le Karbi Atum ke do athai along le masia ve pini Karbi Atum inglong so ka khel so Karbi Atum ke do ke Karbi Anglong long si a hem pilo pini ke had Delhi long ke hada ke komania terona rong ave mania hanse rong ave mane berong ave lo dake Karbi Anglong long le la jersu ve long le la Indian a constitution pe ni tuma phanang ke rai pi la so 6 sidula long le long jong si pini e bangke indirectly like a state government pa like a 6 schedule nang encroach akam pusini lipuji la sila so 6 schedule nang encroach akam ke Assam government tum la so bidi kanglim nang ke claim Karbi lo chole songon che dono tekte la pe ni tum che songji lake alang ni tum jong sila so alam jong si a hokpet claim do ji long le pata ki PG sai ke claim pulo tangte la bang ni tum pen che don la pe ni tum che song dunji la pen dak ako ka manghu nang ya lam ave Karbi Anglong long ta ha 1951 pen 12 years of frank ke do tum ke lake Karbi kali inglong so kali stamela tum ke indigenous तुमके हाला तुम फान बांके लोंगले पटाहा फ्रांग में ना के दुतांग दुकोक तहाय हाला तुम फान के ने तुम लोंगले पटा था नहीं पन तुम पुपे के अठे हाला कॉन्स्टिट्यूशनल अलांग तुम हता राइट्स दो बांगता प्रोविजन दो अपोसी हाला सो तुम फान लगी पुगली से तरा के वांग मी तुम फान नो न सोन मांग हुजिया काम मासियावे पिनी खेरोनी हा कोपली पाराय ना हाला सो VGR सो PGR लोंग बांके लादा का बांके ing lake forest along le theklor si ke dolo bolte amunit phanda daud nang nelo lake latum ke kilang namniya bang ke latum ke indigenous kalivek lo latum ke kedu barim kalivek lo putheklor lo lasi pini Himanta Biswa Sarma ta ba Karbi Anglong long ke doana ke theke dinga tum dolo bolte amunit phanda daud nang nelo lake latum ke kilang namniya bang ke latum ke indigenous kalivek lo latum ke kedu barim kalivek lo puthek lo lasi pini Himanta Biswa Sarma ta ba Karbi Anglong long ke doana ke theke dinga tum ta ha Delhi rong so pia phan komania leader phan appeasement ki pia join pen ladak amina long le ka chi pi bang ke Karbi lo chole song pen comment na che don thelo